الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Honorable assistance, mesdames et messieurs, je voudrais tout d'abord vous exprimer mes très sincères remerciements pour avoir voulu bien honorer de votre présence cette importante cérémonie de lancement du Code pénal national et des ateliers de formation. Je tiens ainsi de prime abord à féliciter le ministre de la Justice, ainsi que tous ses collaborateurs et les experts qui les ont accompagnés dans l'élaboration de cet important document. Je tiens tout particulièrement à saluer la qualité du travail accompli, les compétences et l'expérience indéniables des ressources humaines nationales. Je voudrais également exprimer toute ma grande satisfaction envers nos législateurs qui ont su reconnaître la valeur et la pertinence de ce document en l'adoptant massivement. D'autre part, je souhaite bonne chance aux bénéficiaires des formations prévues et je leur demande de faire preuve d'assiduité, de discipline lors de ces ateliers qui sont une occasion importante pour leur avenir et celui de notre pays, puisque une bonne justice est aussi porteur d'un bel avenir pour le pays. Honorable assistance, la mise en vigueur du Code pénal national, tout comme l'initiative de dispenser les formations, s'inscrit en droite ligne de la volonté du gouvernement visant à améliorer le système judiciaire afin de consolider la démocratie et l'état de droit dans notre cher pays. En effet, elle intervient après la ratification par notre pays de plusieurs instruments de l'ONU, de l'Union africaine, de l'OIF en matière des droits de l'homme, de la femme et de l'enfant. Et c'est pourquoi j'ai décidé de promulguer ce code pénal qui introduit de nouvelles infractions et de nouveaux délits afin de doter notre système judiciaire d'un outil qui lui permettra de renforcer son arsenal juridique et accomplir ses missions de façon appropriée. En promulguant ce code pénal, j'ai voulu que notre système judiciaire dispose de tous les moyens susceptibles de lui permettre de lutter efficacement contre les violences, les attaques et les agressions de tout genre. Je suis convaincu que les nouvelles dispositions contenues dans ce code pénal permettront de réprimer, mais aussi et surtout de prévenir et éventuellement d'éradiquer les actes répréhensibles qui risquent de compromettre la sécurité, élément essentiel pour un meilleur avenir de notre cher pays. Ce nouveau code est d'autant plus important qu'il ne protège pas seulement les victimes des viols et des agressions, qui se multiplient malheureusement à nos jours dans notre pays, mais il ouvre aussi tous les aspects de la vie socio-économique du pays, y compris notre religion, l'islam de rite chafiite, le sport, l'environnement, la jeunesse, le genre, l'état civil, les frontières, les deniers publics, pour ne citer que cela. Je suis en effet persuadé que la mise en application de ce code pénal contribuera largement à sécuriser notre pays, à rassurer notre population et nos partenaires au développement, mais aussi et surtout à crédibiliser davantage nos institutions. Dans un monde menacé par les crimes contre l'humanité, la criminalité transnationale organisée, la traite des personnes, le blanchiment d'argent, ce code est un outil juridique indispensable pour protéger notre pays contre tous ces nouveaux dangers auxquels le monde est actuellement confronté. Et je lance alors un appel solennel aux acteurs du système judiciaire de notre pays, et plus particulièrement aux juges et aux magistrats, pour qu'ils s'approprient ce code pénal ô combien important pour crédibiliser leur travail, mais aussi notre pays. Je les exhorte à le vulgariser partout, mais aussi et surtout à l'appliquer scrupuleusement dans l'intérêt de notre pays et de sa population. Pour notre part, le gouvernement et moi-même, nous allons concentrer tous nos efforts sur la mise en œuvre effective de ce nouveau code pénal et veiller sur son respect et sa stricte application. Je vous remercie. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanama shemedji wangu Djamalilail hanirongolea hazamba pvanu. Mi ngapvo na mkiradhi, ba zaba kabla kartu Fatiha, sha ze mko pia zangu. Sha ngamdjuao Facebook na réseaux sociaux, eka ndjarongowa izo adjo hamba. Wange kairina ndo ana makalima baiki washashi. Mwambeni ukaya, izi ngarihafadhwi na covid oyi. Wangina pvala ridjohenda ritsimdiwaze. Norishinde rimwiradike rimtowe harumwa ntsi inu. Ili ridjohendelea harumwa emaendeleo yahatru ya ho undro ne maudu ndjema yahe ntsi yahatru eka Mwenyezi Mungu apvendze. Hauka shuhuli ya manda yinu, ha usikitifu. Nge tsi covid, ndo ika ulazimu ike shuhuli ya daula, yaka ulazimu ritsanganye pia, haini pvahanu wandru wadjo shinda pvire, haini isabu itsoka shontsi pia, ika ulazimu ike shuhuli nifanyike. Sha ha usikitifu karidjo zifanya, hauka emadoktera warambia ukaze shuhuli, wanadamu waduka washashi, wandru wakaze ze masque, wandru warespecte ze distance, wangena mana raka udja rifanye, hunu leo inu, wange apvo, amumbeshoni marahaba, nimferesheni, makirimu hadja leo. Ridje ridungane pvanu, rinikane mhono, harumwa ze ndrongoo zambwa pvanu ni waziri, zambwa pvanu ni Madame Situ, nizo nahamba, uka kopvo pvira, lazima rike na daula ya haki. Sha daula ya haki, na mwishiye ndo ndo ukana baraka. Ana mrazi makoti mdjo hushi. Pvala waheya mndru yambwa ntsi. Yo ardhwi na wanadamu. Waha mndru yambwa daula. Wo namna mkontsi harumwa entsi ila wandru wafanye hazi harumwa entsi. Ridja wakati mwono kawadja wandru wanu wadja warenge mateka. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya wazee wahatru, pvoko wa Mwenyezi Mungu hawarenga ngudjo warehemu eka Mungu hapvendze, walo na muo yawanike umuri mle na husnul khatima, wamba le 6 juillet 75, kange ladhimu rirenge ze dhwamana zahatru. Ila ndo siku pvaka uhantsi daula. Nge pvala waka Farantsa, ngapvadja toka daula. Mana pvalo daula, ndapvo waka harumwa yentsi yahawo. Mange pvale kamnunge pvondze, kapvatsi mba tabu. We mdjeni ulo pvondze, haurenge nationalité yahe ntsi ila, kapvatsi mba tabu. Sha daula, ngandzo ardhwi, na wanadamu, na namna ya uhwendese daula, harumwa entsi ila wiyo wiyo. Iyo nde sharipveha pvanu. Iyo nde sharipveha pvanu, na pvo tsi leo bahi. Randzi siku wazee wahatru warenge uhuru, ya uka rihentsi daula ya haki. Iyo namke makini. Ba iyo mndru kafanyao. Rambilwa uka hari, magolo wandru warambia, ka Paris, ngedjawaha usiku mdzima. Ihoro hao pvanu mndru asubutiu. yatowe roho hahe fidia ende iho, ende atsahe maesha, wafanya maha. Tsi mengo, maha djana, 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 ta, waka ufanye daula hawo. Mangalewa yinu, ho wakati wa hadja no ustaarabu no msomo uliyo. Izo wandru wafanya maha djana, maha djana, djana ujuzi, karidjoshinda zifanya maha 50. Izo wafanya maha 50, karidjoshinda zifanya maha 10. Izo wafanya maha 10, karidjoshinda zifanya maha 2. He neema yahe ilmu Mnyezi Mungu yarinika pvahayi. Benge nari tafadhali. Djoka opva mdru ko pvayi. Mnyezi Mungu nda kaupveha wandru. Kapvatsi mdru auzisiwa ka engwandzo wendwe nda. Mufti nge pvanu. Kapvatsi mdru auzisiwa. Kapvatsi hata. Mnyezi Mungu hakimu, bese ngandri hauzisa ko mdru adjo kirende pvahanu. Mdru adjo kapvafikiri hata, mpaka aiko tariburi hisabu aiko tsudja. Sha pveho wandru mahala kahandza. Yapvo na mdru apvo hapvahanu, pvala ndo hawo ngena dhwamana. Raha idja tsaha haki, ngena dhwamana. Iyo lisomo kwezi watukufu. Wazee wahatru, waka uswali asubuhi, wendo hondze, sha kwadja kaudjo haudja Moroni, udje fanya manifestation. Hawa mwandzo wale Said Mohamed Sheikh Said Ibrahima. Wadjuha apvo mdru arenge ngara wahe sobarini atse maesha yahe. Basi kamrende hata hadja afanye ila wadjibu yahe. Ndo mdru akwamba ayi. Eba sirikali kamtsufanya shauri la kuzemba hendo hatru. Eka mtsufanya shauri la uwo nlo ne mnafi, nlo mahala watso pare, na shida nenda hata na matsuli pvahala ndo mhuza. Mage, narenge dhwamana za pesa. Yapvo dhwamana ndiyo, ngasina daula, lazima rihentsi namna ya haki, ne mdru yahundre ye haki yahahe, eka hasa hafanye wadjibu yahahe. Yapvo ndo karikentsi rihadisi, rione zafanyiwa ni wazee wahatru. Zinu kapvatsi pva tabu. Zinu narizibadili. Zinu kapvatsi pva tabu. Sha leo pvwalo internet na kadha na kadha, narizibadilishe. Wazungu hamba rizi adapte no wakati ula, wala simu. Pvonge e code ya leo inu kwezi watukufu. Ntsi mbwiso wa ndrongo mweshelee. Inu daraja. Inu étape. Opvanu rangu hata ridje pvanu izo ndrongo zaka udjiri. Ramba narifanye taratibu pvwahantsiwa code, idjo ushinda, wandru wafanyao ze ndrongo zila, mpaka mtsizifanye, ba mwendo zifanya balanyu. Mtsizifanye, ba mwendo zifanya hewe. Yapvo apvaha inu wandru wawo wasa walahwa. Eka mdru halahwa, apvo mdru nge wandru waili. Wakati yo ngodjo djihadasha kuna uhadalwa. Mge kwezi watukufu. Hareke code inu, mfanye caravane, au mfanye atelier, mwelezo wa Komori. Ze formation djo kafanyiwa nazihise haraka, ndjiye mwelezo wa Komori code inu. Tsi ndo radio bahi. Na mwende harimwa mabavu. Mwende mwaeleze. Ka inde namna randzo daula inu ike na haki. Haini mdru yafanye ze ndrongo lazimu azifanye, yadjuwe ka upande unu, tsina udjo henda djau, wala tsina henda djau. Leo, ngawe mdjini, ngawe mrani, huwa hanyu ba ngapvo majirani waho walo yapvo. Basi hote radio hakuhe lila, zila tsi ndjema, haka ngo taabisho ye jirani. Izo tsi tsahwambilwa. Haka eka zifanyiwa wewe ngodjo taabiha. Izo wafanyiwa taabiha mdru kafanya mwananya. Pvenge code inu kwezi haraka, yelezo wanu ritre ndziani. Sha Madame Situ, namdjaze kheri hatwandisa ze critique. Tsi haba. Tsi haba. Takodjo karadhi mwanamshe wangu Situ, wala uka ministre uka ta Djohar, ba uka babu. Uka ministre uka ta Djohar, ngapvo shukuri ya Mungu. Wapva haudjo mengoni mwa wandru rizongo ndziani, wenge ngapvi d'accord ze critique. Sha izo rafanya na ritre ndziani randzi, ngeri ka uhedjera beka. Bala zila ngazidjakiri na rifanya, fanya, fanya. Kwezi watukufu wa Komori, Ngamsubuti Mngu ndo nsamihi, kapvatsi kibri. Sha nambe ukaya Mwenyezi Mungu harinika neema nkuu ya ukaya ngasina wandru wasoma. Wazungu hamba ressources humaines. Na wazungu wazamba tsena uka kapvatsi neema nkuu hama wanadamu wasoma. Wala wazungu watsuka uza bashe ku, ari ndo watrende warambia ze mkristo. E kurada tarambe ukaya hatukuza mndru yasoma. Basi neema yo ngasina pvanu kwezi watukufu. Kapvatsi domaine, kapvatsi daraja. Entsi inu ritsono wandru wasoma hezi ngwezo. Lazima redjeze Mwenyezi Mungu ayipvendze. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambilwa uka, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وقل رب زدني علما." Ukapvana ilimu ya paro tosha, akanga mwana uhele daula ibadili hao. Daula yake ibadili hao, yapvo kapvatsi ilimu yo tosha na mwandru wendjeze. Sha ngamdjo subuti nimwambe ni ukaya, ngasina wandru wasoma djo shinda. Rifanye, lazima rifanye, Mwenyezi Mungu adjaanlie maudu rinike mawaratha wana hatru. Wadje wafanye ndjema, hani zo rafanya ka Mwenyezi Mungu apvendze. Amwenge kwezi watukufu, nde mndru narenge dhwamana hahe. Ye fundi usomeso, nadjuwe ka ngapvo droit ya usomesa. Ye duktera ufanyo hazi ya uduktera, nadjuwe ka ngapvo ye droit. Ye mndru ulimo, nadjuwe ka ngapvo droit ya ulima. Madame Sitwanda memna abiba la mzabo. Ni majeshi. Na mdjuwe ka ngapvo droit hanyu, ni majeshi na devoir ya hanyu. Handa memna obi mtiti bala si majeshi. Shaka basi. Wange haini mndru ngena. Inamna lazimu ya enshi ho hao, inamna lazimu yafanye hazi yeka privé, inamna lazimu yafanye hazi yeka public. Sontsi pia ngasi ma gardien wahe hazi. Wange, ne mndru narenge dhwamana za, ngamuamini ukaya enema Mwenyezi Mungu adjoninka, arinka wardo waswilika Mungu apvendze. Nitimizi kwezi watukufu. Nambe ukaya ngapvo kalima la Shikomori, dziro halisi halisi. Laka urilaumu. Aka Mkomori amba uka mndru kadjinema, itsi Komori ilawa. Wala haka urilaumu ka hewe na mdo shukuru ya Mwenyezi Mungu, ze neema ya mnikani. Mtsihime ilawa nge mdje mdo shemeza. Mwenyezi Mungu harinka neema narimshukuriye. Harinka neema harumwa entsi nkwezi watukufu mshukuriye. Maha 46 ya uhuru. Basi eka ndo andza renge utsi walo na maha 100 au maha 60, alhamdulillah rabbil alamin. Sha, eya ndo ufanyaje hata neema yo ibaki. Apvo ndo karidjo ka, Mwenyezi Mungu harinka neema rimshukuriye, yarizidiye, rudi tsena zo ndo ufanya hakerani, ridjo hundra zaidi kwezi watukufu. Apvo hewe watukufu wa Komori, ye amani, Mwenyezi Mungu ayitra harumwa entsi, yapve hane dini ya kiislamu yadja yaizingara. Nwazo hatwa mila na ntsi wazingare amani iyo. Si wandru wa siasa hewe narifahamu. Narifahamu. Yo nde neema nkuu, rambilwa. Mtrume Ibrahima yo nde dua handani yaumba uka entsi inu neke ntsi ya amani. Iyo nde neema nkuu riwonao harumwa dunia kamili pia. Ngamwona wandru wauna gashi, wauna dhahabu, kadha, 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 wadjiwana hata pvahindru wahula kwatsu parisa. Wandru watsuna hata mna litre wa gashi waho mbinguni. Haka ngwaona wanadamu wasoma, wandzo entsi yahao, wadjuwa uka ngwaona haki na wadjibu. Wafanya ze wadjibu zahao, he faida nkuu yahe ntsi yahao, wawaswili mbinguni. Pvange enema Mwenyezi Mungu yarinka he amani inu. Radaza rifunyao imatso. Ze twabia mbi zidjiriwo harumwa entsi inu. Ngamdjo hunswamihi. Sha intsi ntsi woko pvadjo djiri ndrongoo wanu ke karizidji. Kapvatsi mdji utsona ndru wa raru. Mndru wa siasa, mndru wa dini, mndru wa mila na ntsi. Kwana usubutu wala beka ngapvadjiri unonge hula, eka kudjazishiya, kudjazinuka, kudjaziona. Iyo nde namna ridjo ushinda kodi inu, i appliquer he, eka ri prévenir, riziya ze mbi zitsidjiri randzi. Iyo nde namna ridjo ushinda rikena amani. Yaani, eka rishindi rione mafudjari, wala wandze wahadja, wandzo wafanye ndrongo pvanu, ewa indru hindri. Waye hadja apvo hari nguzo mba hindru. Eba nikana besoin kamrale hula dja huze mba nguo, au mba ntsohole. Apvo Kiki ngandzo rambe hadisi za djiri hizi. Kiki bahi, apvo na shehana. Apvo na msaidie. Apvo nda mimi nde wa handani harumwa zo. Na apvo ma très honorable, bese nyi nde mwatrende harumwa hazi. Kamwono yali makatsi pvanu nyontsi pia, mrenge ndrongo mfanya hanyu, ma très honorable. Nyi nde mlo sur le terrain, mnikiwa mezi 6 ya ufanya hazi ho pvale harumwa bwana. E mezi 6 ila nganyi sur le terrain mfanye hazi. Nde hazi ya siasa mngwahipvendza, sha ne hazi yahe amani. Izo rizienshi sisi wazo hatwa kama député. Wafanya ye tour yahe yele bavu, wadjuwe zadjiri. Eba nge hazi iyo, yo hatru sontsi pia. Hata sirara midjini ra djara baki Moroni. Sheke djumwa idje mfumo ntrendo mdjini. Wendo mdjini hale bavu. Amweshele ba, walangwa rauze tahalili, kwenda kutoswa tahalili, le mana zoso. Mdjuwe zadjiri. Wakati ula, eka zadjiri, ngarenga wazima ya kimraya. Ngarenga wazima ya kimdji. Ngarenga wazima ya bavu. Apvo ikaza. Zinu zilitsoha, lazima ziwasule daula. Ahe kamzibaliani wala mdja, e mahakama afanyiwa, hama de heli wapva Mhadi Hussein, ba ikiri mkwashe hitswa, sha kadjwaka kapti mdru djafanya intervention. Sheka mfunye matso ka kamtsuziona. E majeshi yote wala ndo zirenga mwavuriza bwe. Mwavuriza bwe mwango mhono hari watsi dibe, hewe kamre. Kari jeshi mtru ulwa watsi dibe za bare. Ndjamba dibe nunga tsu lazimu. Sha ne unga sina pvanu. E hazi yaha ukwatsula na wasi uhe amani yaha. Rimungo mhono. Rimremwebwe. Tsi shao kwezi watukufu. Na wala ridjo kampara maudu yadje kanga bo mhema. Ngitsaki. Sha raha redja para. Yapvo nyi wandru wa mdjini warabu. Apvo ngamwone chef de village. Chef de village yaone maire. E maire yaone préfet. Wanu ngone aze ngondzi mtsoha, kairira one gouverneur, bahi gouverneur ya pare waziri, au yani pare. Basi, eka ridunguze daraja izo, ngamuamini ukaya, ye amani ngedjo kaya, ngaridjo waswili, ala kulli hal. Ngamina amani, ngamuamini ukaya, alhamdulillahi, ntsi yahatru, ihundru neema, ya wandru wayitrende ntsi inu, wakaona Mngu hakuu, na walona muo, warau Mngu, Mnyezi Mngu nde udjuwa mndru mro, aeshe. Wono ze roho zahatru. Wenga mwamini ka ze dua zirombao, ngazirifayi, ngazirifayi tsina kamwe ngapvendze. Sha. Fatiha namna ijibu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.